sambungannya. Wa qala sayyiduna al-imam asy-syaikh al-musallik ad-da'i ila Allah jami'ul ahwal wal maqamat wal akhlaq wal anfas al-Habib Ali bin Hasan bin Abdullah bin Husain bin Umar al-Attas. Telah berkata al-imam asy-syaikh, orang yang menyulukakan, menjalanakan orang lain kepada Allah, mengajak orang lain kepada Allah, yang memiliki akan segala hal hati yang baik-baik, makom dan kedudukan yang tinggi, akhlak yang mulia, dan sesuatu yang bagus-bagus. Beliau adalah Al-Habib Ali bin Hasan bin Abdullah bin Husain bin Umar Al-Attas. Apa kata beliau? Nahnu alu Ba'alawi, salafuna wa khalafuna, min ahli dhannil jamil billah. Kami dzurriatnya Rasulullah dari dulu dan seterusnya mengamalkan husnudzan, baik kepada Allah, baik kepada hamba-hamba Allah. Orang baik, orang yang pikirannya baik. Orang baik, orang yang hatinya baik. Ini nang dikawani. Orang jahat, orang yang pikirannya jahat. Orang jahat, orang yang hatinya jahat. Ini nang kita jauhi. Jelas? Selalu positif berpikir. Nah, nang positif aja tuh berpikir. Keluar kawan dari anu pembatuan nih. Jadi jar kita, oh, mungkin inya menemui kulanya di situ. Lawas kada terdapat. Melihat pulang kawan nih keluar dari, oh, mungkin inya anu ada urusan kalau nangapakah, nangapakah. Bedahulu positif yang masuk sebelum negatif. Itu orang baik. Nah, kita nang jahat kada kawa menolak, selalu pasti utak nih bedahulu jahat. Nah, itu bahayanya nih. Urang sing baikan besadakah, apa jar kita? Beuh, nitu ria banar ai jar. Han, terlalu cepatnya menilai jahat tuh. Nah, padahal urang menyumbang masigit 5 M, lalu minta diumumakan, inya gin kada minta, itu panitia nang maumumakan supaya memancing nang lain besumbangan nih. Lalu jar panitia, terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Mikail. Tukang bagi rezeki siapa? Mikail lah. Nah, kepada Bapak Mikail yang telah menyumbangkan duitnya untuk masigit ini 5 miliar. Wah. Semoga Bapak Mikail terus menyumbang dan menyumbang demi kasabnya masigit ini. Nah, lancar. Lancar tuh tedangsar, kawanannya kasab. Iya kalo, padahal ni panitia nang maumumakan, kadanya Mikail pang nang minta umumakan. Batukang bagi hujan siapa? Bapak Mikail. Babapak lo. Menghormati ni kada madahakan sidin lalakian pang. Nya bapak tu menghormati, kada pang madahakan sidin lalakian. Karena malaikat tu lalaki kada, bibini kada, apalagi wadam. Iya kan? Lalu aja tak, wah, nituh jar. Hati ria. Maumumakan. Jaka kada usah diumumakan. Eh, sangit. Sangit. Nah, utak kita ni terlalu cepat ke jahat. Kenapa? Ya karena kita jahat. Itu aja tandanya. Tapi bila pikiran kita positif bedahulu, pertanda insya Allah hati kita bagus. Sangka tu baik aja. Baik. Ngeng, jar motor membalap, uma kendaraan ni lancing banar. Jadi jar supir, nak behera kalo. Nah, selesai. Apa susahnya? Bujur kah lagi sangka ikam tuh, kada kah selamat? Husnudzon selamat. Bujur ikam menyangka, kada berdosa. Salah ikam menyangka, kada berdosa. Dan Tuhan kada menakuni kenapa nyawa menyangka baik, kada. Selamat. Jadi urang sangka baik selamat. Mbah nah, guru. Jadi, oh, nak behera sapo atau nak bakamih. Hah? Susah apa sih? Adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Panjang nih adzan. Jadi jar sidin, oh, nya handak menyukuri anu napasnya panjang. Hah? Ini kada bongolnya. Panjang-panjang adzan muha kayu nih. Kada baadab lalu. Handak minta ditangguh banar ai ini nih. Utak nih negatif bedulu, tahulah kita inya ria. Tahulah kita inya tuh anu minta nilai. Mana tahu kasap ja kita kada, mun kasapian iya. Wani-wani madahkan urang ria, buktinya mana? Hayya 'alas shalah. Jadi jar sidin, alhamdulillah, untungnya panjang napasnya, menyukuri saku napasnya panjang. Selesai. Umpama bujur kita menyangka, selamat. Umpama luput, ternyata inya ria, kita menyangka kaitu, kita kada papa, han, selamat. Hereng kupiah nah. Mereng nah kupiah nah, nah. Mereng. Kupiah nih mereng. Jadi jar nang sidin tuh, saku inya nyaman kaya itu. Nah, selesai. Ya lah, kaya ini jua nah, nah. Jadi jar kita lah, oh, mungkin inya silau. Nih dapatnya apa? Matahari silau. Jadi itunya. Susah apa sih? Sangka baik tuh ngalih apa? Ngalihnya di mana? Ni kada, urang betapih padahakan beburut. Urang beselawar padahakan koyo. Mentang-mentang paha gonol ja beselawar. Wah, nah menampaiakan anu banar ai, anu apa nih, apa, otot batis nih, no, kencang. Ai, kenapa gerang? Ada nang, oh, nih, betukul. Lalu kena umpat ai sembahyang ke sabilal nih. Bajunya ke sini ja nah. Baju. Jadi nang anu, Masya Allah, untungnya awak urang ngini pisit nih, kuat nih. Selesai. Utaknya dasar bagus. Ada nang saikung nih, koyo nih nih, jar. Mentang-mentang awak gonol menanampaiakan. Terserah urang nih. Awak, awak urang. Tangkal, tangkal urang. Sangit. Ngeng, brong, brong. Apa knalpot tuh bunyi nyaring tuh apa ngarannya? Nong, wuang, model kayak rabit tuh. Apa jar sidin? Ih, kasiannya, handak ai inya membaiki, duitnya kadada kalo. Kan utak bagus tuh nyaman. Pikiran tenang, hati damai. Bungul mana nene aja. Kendaraan knalpot rabit, digas-gas, maginnya wawah ja. Bunyinya bilang sampai ke Halabiu situ jar. Bungul. Leti, leti. Utaknya nang jelek, bepender jelek, apa nang masuk ke hati? Ya sangkal. Nahnu alu Ba'alawi salafuna wa khalafuna min ahli dhannil jamil. Kami kada malapas husnudzan. Dan itulah amalan atribut kami. Mudahan, mudahan. Jadi, maka tadi kalau urang gagal mati kafir, urang berhasil mati, nah, supaya mati baiman, husnudzon aja udah. Tapi repot kita. Mudahan, mudahan. Siapa berdoa lalu hatinya ragu-ragu kada dikabulakan, maka berdosa. Kan? Coba bila berdoa pasti Tuhan kabulakan, cuma cara Tuhan. Nah, jangan cara kita. Bisa jadi kabulakan dengan behurup. Nah, behurup. Minta duit, bari Tuhan berlian. Ya Allah. Atau minta duit, duit kada dibari, ganti sehat. Dihurupakan Tuhan nih. Jar Tuhan bagus nih ini ikam, nah bujur aja minta duit, kada usah gin duit, sehat aja gin. Kayapa jar Tuhan? Utak waras, nggih. Nah, nggih. Beduit nitu lamah. Lalu tu, "Ya Tuhan, sugihakan ulun, Tuhan, sugihakan." Tapi lamah, mana ikam pilih? Kada beduit, tapi pasti kan aja, jar Tuhan, terserah aja sudah, biar kada beduit, tapi ning itu siap pakai. Nah, kan otak waras. Pokoknya utak waras, ada baras, nitu karas. Kawin ai lagi, mana apa lagi? Coba latihan dulu di rumah. Latihan, latihan. Kita cek hati kita nih, nah, kemana anten? Anten nih kemana? Hah? Anten kemana? Apakah ketika kita melihat orang baik menilai jahat, jahatnya pang hati kita? Orang nih berbuat baik, kita nilai jahat, jahat banar sudah hati kita tuh. Anu virusnya gonol banar tuh sudah di hati. Gonol banar sudah. Sing baikan orang dinilai jahat, baik. Sing jahatan pang orang, kita tetap berbuat baik. Kayapa? Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammad. Kita tahu orang jahat, kita berbuat jahat jua lah. Apa bedanya? Apa kelainannya? Harus tetap baik. Jadilah orang baik. Dengan apa? Berpikir baik, berbuat baik. Selesai. Berpikir baik, orang baik, orang jahat. Orang baik kita pikirkan sangka baik, orang jahat belum tentu jelas datanya, jangan langsung menyalahkan, pun salah jua, tetap berbuat baik. Allahummaghfir, itu berbuat baik. Doakan, mudahan inya masuk surga, mudahan inya diampuni. Ini utak baik, lisan baik. Ini orang baik. Dan untuk mendapatkan itu memang tidak mudah. Kadang-kadang orang tuha pun tegelimpit pandir. Mudahan anak unda mati jadi hantu. Susah, kada mudah. Jadi orang baik itu susah. Susah. Kita kadang-kadang sama anak, "Ya Allah, mudahan anak ulun jadi wali, mudahan jadi wali," isuknya bebangat nakal. "Ya Allah, mudahan jadi wali," isuknya bebangat nakal. "Ya Allah, ya Allah, kenapa ya Allah?" Nah, kenapa sudah? Belain, belain. Akhirnya hujungnya, "Ya Allah, ya Allah, mudahan mati jadi hantu." Nah, munnya kabul nini nah, siapa nang bedahulu didapatinya? Masih tetapkah kita mendoakan orang baik agar kita jadi orang baik? Soal orang berubah baik atau kada, nomor 10. Kita tetap mendoakan orang baik agar kita dinilai oleh Allah jadi orang baik. Rasulullah berkata, kita kada tahu jar sidin, inya kafir, di dalam sulbinya ada orang beriman. Di dalam sulbi anaknya ada orang beriman. Kau doakan orang kafir ini celaka, sama kau mendoakan orang nang di dalam sulbi itu celaka. Kau doakan ahli maksiat itu celaka, dapat adab, dapat hukuman, hadang. Siapa tahu di dalam sulbinya ada walinya Allah sebagai pilihan. Kita kada tahu. Kalau kita doakan orang itu mati, siapa tahu di dalam itu sulbi ada wali, sama mendoakan mati lawan wali nang di dalam sulbi itu. Doakan nang bagus saja, mudahan inya masuk surga, mudahan inya diampuni, agar kita tetap jadi orang baik-baik. Nah, jadi mari kita mencoba melatih hati, memperjuangkan, mendoakan diri orang jadi baik-baik. Sekalipun godaannya menyeraput, ya terutama bini dan anak, terutama keluarga-keluarga. Dan kadang-kadang godaannya mereka jahat kepada kita, tetaplah jadi orang baik karena kita ingin jadi orang baik. Tetaplah jadi orang soleh karena kita ingin jadi orang soleh. Walaupun godaannya silih berganti hari demi hari bertambah dan bertambah, tetaplah kalimat Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad menghiasi doa kita habis sembahyang subuh, agar kita dimasukkan menjadi orang-orang saleh. Bahkan katanya manakib, dimasukkan golongan wali kutub. Kenapa? Karena kita tetap setia mendoaakan Allahummaghfir, Allahummarham, Allah. Kenapa? Karena mendoakan orang jadi baik, pertanda kita orang baik. Mendoakan orang jadi jahat, kita yang jahat. Atau menyangka, menilai langsung kepada orang bahwa orang itu jahat tanpa data, tanpa bukti, langsung menggerunung, langsung menilai, pertanda hatinya, pikirannya itu jelek. Ini yang dimaksud dengan orang baik itu siapa, orang jahat itu siapa. Orang baik ialah orang yang pikirannya baik, niatnya baik, gawiannya baik. Orang jahat, pikirannya jahat, niatnya jahat, gawiannya jahat. Mudahan kita tergolong orang yang baik. Amin ya rabbal alamin.